Kipa um tah in tuni hin Pathen in damna eipen. Hilai a hepa hi toh ka kihou ban hon a ban a ka ga kimuto kit un ka ga sut jop kit thei diu hi ka kipah in, pa, nang jong Pathen in damna neihin pe a i ga kimupi, i ga kimuto kit kipa um in na. Tuni hin dohnom adang dang jong akinei thouvin. Chule i houlim masat chun alung langa ngeng aham toh ipi toh. Midang ho chun complain tamtah ahin nei un. Kiphat lam um in, ka umnau hi studio jong ahilou jeh a chu. Hilai a hi thinglim a um koma hi ka houlim jiu ahin. Angai hon jong atop chana nan vet ding un kahin temin ahi. Ale pa, tua MNF a nana pan a, nangho hi China che masa loi. China che masa ho chu delegation nana tin na. Hiche la chu nangho chu alam su, lam kot nahiuvin. Chen kilom tah in best jong ahin peuvin che hi. China Contingent Mizo National Army atin. Loi khat in MNF chu ipi hi a, MNA chu ipi ham ti ho jong chu ahin seijin. Khatvei chu laiya Pa Thangzalun ka houlimpi ahile, MNF chu political a form nau ahin, asunga natong army ho chu MNA kiti hi, ati a. Chejong chu ithou din ginchat umin, chen kichen tah mai na umin. Kipa umin nang jong China kenga che lampi nasatah, hahsatah chu nan palvang u ahin. Kipa umin. Hichea na lamkai pau chu Pu Demkhosek ahin, ama thusim jong chu, themkhat ama thusim jong hi hin sei ging uvo eiti loi umin na. Ama thusim jong chu themkhat chu ihet khamkham in ga kidong thou nai tin. Amonga Pu Demkhosek hi ama thusim hethei ding hi Gangte sunga jeng sanga jong nang anungjui khat nahile, nang hin jong natam het joh dingin katahsan in na. Nikhat ni jong chun aloinu jong chu iga kimupi thou nan, ahinla aloinu mi tehse lam ahitauvin. Ima jong ahe behseh pon. Aman ahet ding chu ahung kon la na insung, che ho chu hen tin agalkap la apasal hansan ho chu hetlou maithei ding ahin. Amonga ama hitoh hoilai muna nana kimuto uva, ama thusim abul lam nahet khat le ni um le hin sei in lang. Chemasang chun, hiche hi, nangho chu delegation akiti ham kati le, iti dan a, che hi contingent kiti ham. Che jong chu hin sei in lang la. Ajo phat le Pu Demkhosek thusim jong chu themkhat hin sei u. Pu Demkhosek toh kakimuto na lhan mong mong hi gasei dinga chu 1971 January, kum hei jou, kum thah jou hi. Ajeh chu chulai chu Arakan la um ahin ama keiho hi. Arakan a kona kahung kiledoh kit na, Bawm gam ti ti tan tin. Che Cox's Bazar, mi tamtah in ahet Cox's Bazar kom dung lah khu kaum ahin. Chua kona China che ding ti phat amaho ana che pai pai uva. Burma gam sung ana lut uva. Ache kho min chu Ralasu ati uva. Che Ralasu a chu eina nga uva. Amaho toh keiho chu ni thum kakikah uva tan, Ralasu a chu ni thum eina nga uva. Chua chu kakimuto u ahin. Achun amaho, ama jong chun kei chu ahilang mi mong ahi tiu chu ahet deh lou ahin. Chua chun Apu Lunlal chu toh akikihet u ahi chun ama toh kakihou lhon in. Chua kona kahung kiban het het bep nalai u ahin. Apu Demkhosek chu MNF ana lut til, ana lut masanga jong Margal a ana kon, Margal itiu, Hmar ho toh ana kiboi lai vang ana panga, lamkai khat ana hi a. Tin le, che vang chu Kuki National Volunteer ana ti uva, Milong kichat na, ana kinei jing in tu gei, Milong kichat jing nau hi. Chua chu amaho chun Milong chu ana tin jing u ahin. Chua chu 68 ham, 69. Ale na, chelai a Milong ho chu thingnoi mi ham ahilou, thingnoi mi. NNC ana hiuvin. Chua chu, chelai 68 ham, 9 ham kum a hi, Pu Demkhosek hin MNF a merger ana bol a. KNV chu aman ana poh hi a. Cha chu merger na bol a, anungjui ho se chu toh MNF a chu ana lut u ahi. Cha kona chu amaho Mizoram, Manipur a chu chom kum khat tabang chu um nalai dan ahi ve. Komjang kikap tona Pu Demkhosi te ho loi jong jao tauve. Cha Komjang kikap jou a chu amaho chesuh uva Ponlen lang, Thunglha uva Ponlen lang a kona chu Mizoram jot lhah u tale kilom e. Ka het dol in. Tin le ama hi, nikhat ni jong, aloinu toh chate ni toh kimuto nau. Tehsepi vang chun kasei in ken jong. Nang hi nanopsahna hi, hichan bou hi nagentheina, nahinkho tamjo gentheina hi. Ahi chu Pu Demkhosi toh kimuto jou a jong in a umkhom deh lou, ta posting gam tina lhai lele ahi a. Ahile hung thi le. Athi masang meithai, athi jou a meithai chu. Agenthei dan chu kati. Aji toh umkhom lou. Adam lai a jong. Ajinu chu puldouna. Puldouna man ta chu. Ahinkho chu, Pu Demkhosi dam lai a jong. Pul adou meithai. Ahi chu ipi ham ti umkhom khalou. Insung khat a bu kong soh khalou hi. Hita chu chapang ho aman ana kho kha kha ta chu mipi lhing a in subou hin. 75 kum a bou chu hung kimuto kit u ahin. Chujou a chu 78 ham ko ham a chu thina ana khen kit u ahitan. Chuchu Pi Tingkho jong chun, aloinu chu jong chun ama dinmun chu tamtah chu ahet talou ding ahin. Ya, keini kong kiloi 70 a kum 5 hi phatechan kong kiloi lhon ahin. Hiche kalval a chu midang toh kiloi behseh tapon te, ahi chu ama jong. Na. Ama pan lai a chu Major atiu khat in jong kahen hi ha. Major chu alut lutna chu Major apeh u ahi na. Abana hi hung kiche sang, hung kiche sang le, a Major a chu um vang a chu Army Command na lah a chu um deh lou chu amaho hi. Itia advisor lam tabang a hi um uva. Ahile Bangladesh liberate hung kibol di jan a jong hi ama hi Mizo ho khun, Lusei ho khun umna jouse in Mizo House kiti khat, rest house hi anei soh kei u. Guwahati a jong anei u, Shillong a jong anei u, Silchar a jong anei u, a Delhi a jong anei u, ta khomon Bombay a jong anei u. Mizo House ati u. Ache le vale jouse u cha ko kicholdo uva. Ima jouse abol jiu hin. Hicha chu Mizo House kiti khat Rangamati a chu um ahin. Ajeh chu mi sepai tabang kiti a chu che le vale unit jona, ahilou city hunga, ahilou le theinom a vale chu Rangamati a chu Mizo House a chu um ji ahin. Hicha chu ama hi aum petna hi jana hi signal hi lentah khat kikoi ahin. Wireless a len a len chu. Chu akho a jong le broadcast, radio broadcast tinga man thei khat hi ahin. Chu aging aging jeng in aga ngai a, aga vet le, mi ama chu WT ana hetsa ahi a chu. Aga ngai a le, wireless operator ni a. Phat na chu receive abol phat na chu tujan teng le hin Pakistan chu India khut a lut ding tan. Hichun MNF ho chun nahin thei thei kisah tauvin. Keihon kahu jou lou diu tai ti thu chu ama chun ahin mu masat pen ahi. Hiphat na chu aman President langa thu ape a, President a kona chu aban bana hung kigotna kin nei a. Ta chu Rangamati chu ana kidalha ahi. Hia chu jan khovah kei tui chunga chu kitol in feet 10 jong chu la tor si kap jong le vah thei lou chu. Tui chunga chu tha mei vah kiti chu um thei lou ahi. Thim behseh ahi a. Athim chun vah chu ane a jou jeng na. Ahi mi ma chu tui lah chu tha mei tor si kivah thei lou chu. A power kha chop mang e. Tabang chu anei in. Ale. Ta kona chu, Arakan chu ana kijon a, amahon ajot u kijon cheh ahin, ahivang keiho chu Mizoram langa hin soldoh kit uva. Mizoram itobang dinmun um am, mipi ho toh kakihouto uvin. Hitabang dinmun kinei ahi tia chu ana soldoh ahin. Hita chu Mizoram kakipha, hung kikile kit in Arakan kakipha kit ahin. Cha chu keiho ka in soldoh kit uva. Kum keh lang jouva hi Pu Dengmusi toh hung uva ta chu China chu kajot u ahi. Ahile tua chu, achaina chi lampi pang chu sei thei jong masa kisei tan. Hichu ana kisei lou in. Tua Pu Dengbusi hi, asei ding ama umlou tan. Aum ta hih jongle, ama thusim hi ahethei ding pen tah chu kahi e tan. Apatna lang heta hih jongle, achaina beh langa chu kahet e tan. Hia chu keiman kahet dol tah kana sei hin. Sei lhinglel jo um dam ti chu kaginmo jo ahi e. Ama hina hi, mipha, mi kitah. Tengle lunghang vahlou. Suggestion athem athem, lunggel, ahilou le gal bol dan jong. Amasa kisei bang chun, chi nam phali vadung a ikap uva jong chun, khohelou ki um gam ahitan. Ama khai khai go lang commando kisem uvin. Nache ngam lou le kei kache dam ahin ti le, sepai ho chu ijat ama che ding chu kinom lou ahin. Ta chu commando kisem a counter kibol a. Thil le lo manchah meipum ipi ho jouse kilah doh kit na hin. Ahansan jong chu ama vang chu nuisat sui jeng a kikap to lai a jong chu. Lungdon mel aput deh lou hi. Tabang mi khat chu na hin. Tua kisei be kit le, tua chu tuna kavon, kakivon chi hi. Lai a kabeh hi. Adih tah sei dinga chu. A committee a kajao lou jeh uva chu, committee amahon, Mizoram cabinet hon le MLA hon abol ahi a chu. Ana khen khen tah uva. Delegation party, chuteng le contingent party tia hi, hiche batch hi asem diu dol hi a. Ana sem khen tah lou jeh uva chu hiche hi contingent hi kibeh ahi tan. Ipi jongle, hiche kabeh a, hiche kanei lai chan a Mizoram a kache le, kei a dinga chu kot kihonna ahi. Kati nom in. Hiche hi The Heroes of Mizoram title eipeh nau, athupi pen chu hiche ahi. Tila kavon kakut hi toh. Kavon tha ngai ahi. Hiche chu Mizoram a ding kei kalhahlut theina ding pen tah chu hiche chu ahi. Ahi a chu kamang inge ti jong chu um deh lou hin. Iti chu ahi. Ale, chia eimi hina, alhangpi in ijat ana pang a. Chule ana pang ho hi officer rank nei thei hi ijat tabang hi a. Chule adam nalai le eidalha a thi jong hi ijat ho um nom tadem. Hiche ho chu nang hi nahet alhangpi a um thei dem? Kahet lou chu la kahet lou hitan, kahet dol le record a kamu dungjui a hin, hin sei leng. Officer len kasei ding chu, tamtah chu i um pouvin. Eiho lah a jong chu Manipur a jong chu kasei ding a chu Pu Lalkhohenthang Ngeu Kangpokpi ama hi senator ana hin. Abanin Pu Thangkholet Kipgen of Kangpokpi ama hi MP ana hin. Member of Parliament ahi. Mizoram a ding a chu. Tengle Thangcha Sitlhou hi, hesoh kei ten All India Radio announcer pa Thangcha chu ahin, ama DC ahi. Tengle Asethang Ngeu Saparmeina ADC. Tengle Doujathang Haokip of Senam, SDO. D Gangte Imphal, Pu Demkhusi aseina hi political advisor. Cha hi SP, Major ahi jou a chi apeh be kit u, China kache lo nau chu. Cha title chu chi ahitai. Tengle, police lama dinga chu Vumlam Haokip, Kotlenphai, Pallen DIG ahin. Ngamjatong Chongloi SP. Seikhogo Sitlhou of Saparmeina ama SP ahi. Jampu Kipgen hi Central Security Officer. Jampu Kipgen ti MLA pa chu ahi. Tengle military army langa dinga hi record na kikoi chacha kasei hin, kikoi lou vang kasei lou ding ahi. Lalkhulun Kipgen, Chief of S Phailen, Major, Commander of Manipur ti. Aneh Chongloi, Chief of Khengyang, Lieutenant. Lunlal Singsit of Motbung, Lieutenant. Thangmang Kipgen of Silsi, Lieutenant. Seilun Thanghal of Silsi, Lieutenant ahin. Tengle adang hi aum chet chut nan, Ahivang reng nei behseh umlou jeh in chu chu seida tang kating. Ana pang mong mong hi record kamu dungjuiya chu ami hi 300 tobang vang hi, hiti dan hi. Hiteng le, hiche lah a chu athi ho jong hi atamin. Athi hi sepai kapli, sepai jong civil jong abona athi a kihe hi record dungjuiya hi vet le. Record dungjuiya hi vet na mi 81 athi in record na um in ahi e. Hiteng le masang hiche lai khang a ding chu RI, DRI case a kiman hi mi 17 ana um in. Khatna a chu Khothang Kipgen, Tuiang Vaichung, Saikholam Kipgen, S Phailen, Seisat Lenthang Chalva, Seilam Khongthang Chalva, Helkam Chongloi Chalva, Seikholam Hangsing Vakotphai, Chungngam Chongloi Vakotphai, Songkhopao Chongloi Phaikon, Phoikon, Umchon Hangsing Govajang, Lenkhokam Singsit Motbung, ka Lenkhokam hi MCS ahi, retire tan ti hi. Ahung doh jou nunga hi MCS bol a, MCS mu a ta hi retire hi a ta hi ma. Sehpao Chongloi Kangpokpi, Sehkho Chongloi Jangnoi, Dehkhosei Thangneo Longphailum, Khamjalam Vaiphei Longphailum, Jempao Sitlhou Koikon, Tongsei Lenthang Gelnel, Paohokam Lhangum Gelnel. Amaho chan chu DIR ati uva, ana mat u. Phaiya jong jail a koi ahi pon. Hoilang ham, tua Tihar jail ti lang uva, ana koi ahi. Amaho ahi. Kibel thei lou na. Kibel thei lou. Phat le lhin phat na chu ahin sol doh jeng u ahi. Ka het doh la, ka ale la. Hiche boi lai chun, eiho gamsunga, in kihal ti ho jong, kho kihal ti ho jong, um tho in. Hiche ho jong chu record na nei am? Ka nei chu. Sei nge. Village bound down in Manipur during MNF movement ati, ama record sut na. Songyang Pakang, Kotlen, Silsi Kholui, Silsi, Kotlen Kholui, Haijol, Silsi West, Longphailum, Teikhang, Chonghmun, Jampi, Bongmul. Hicheng chu, chulai khanga chu ana kihal lha ahi. Kho kihal chu hicheng chu ana um e ti chu record ka mu ding, record ka het doh chu ka sei. Kho 12 na. Kho 11. Adih lou, ahi jong le kei thip mo hai ta poi. Record la kisun le, khabu a ka vet na ka sei e. Apha e record jong phatea na nei la lai le. Ale mong a, kho kihal ho chu ibola na kihal ai de. Operation kibolna chu, MNF ho chu ana kisel jeh uva hal oi de. MNF ho na va uve ti chu jeng a cha thupi pen chu Jampi dung jong chu camp ana nei jeh uva hal oi a. Anchang ana la na pe ve na va uve ti a chu abol a. Atam jo VVF ho hal oi. Ata Chonghmun le Longphailum Teikhang kiti ho hi, ei khat army ho a hal ahi. Kotlen Songyang Pangjang kihepa, Kotlen ti ho hi, Jampi, Bongmul kiti ho hi, kho le VVF ho hal hi ti, ka ginchat dan in. Adang ho chu, noi langa ho ma chu army ahi ve ti, kihe, kihe ta, kihe ahi. Hiti chu ana hi, i thoh lel, gam, GI na thoh nau chu. Hichan gei chu. MNF kipat til ana hi in ahi. Tin, tin le KNA, MNF chu hut khat na chu 70 kum a chu hut khat na chu ana kichai in. Eiho Manipur gam a ding chun. Ahile 70 a hi keiho loi chu mi phep khat hi Pakistan lang jon a chu kana che kit uva. Hita chu Pu Dengmusi keiho toh hung kimuto a. Hung kivah khom a, hung kium khom a, hung kipotdoh khom kit chu ana hi, ana hi. Ale kipa min hichan gei a hi, nana pan u hi, athon jong chu hi dih apon na, mi hethem louvin hiti chun sei jong le. Che hin eiho hi, hung konna khat, nam khat, thisan khat, Ive ti chu. Chi ho chu na phot chi dai mai na. Chi chu nen seidoh kan geldoh khat um in. Tu hin eiho hin nam khat, pi khat, ahilou le sopi khat ive ti hi i ha sei lheh jeng uvin. I sei tam chan uvin. Kitohmo dan in um in. Mipi ahilou le chi ana ve ho jouse ja ding le het ding a pha kasah khat. Pao tam tu tabang hi nei tauvin. Thadou hon Khampat a Bongthing hin phut chu kapu ahi i tiu ahi. Lusei hon jong kapu ahi i tiu. Hmar hon jong, Paite jong, Vaiphei jong, Halkha hon jong, Tedim koi jong le. Amaho jousen jong Khampat Bongthing chu kapu phu ahi atiu ahi. Na eihon jong i tiuvin, Thadou pao mang hon jong i sei uvin. Lusei pa Duhlen pao mang hon jong asei uvin, Hmar pao mang jong asei uvin. Kapun ana phu ahi ti soh kei uvin ahile. Hiche thingphung, Bongthing chu hung len in tin aban tol asuh teng le, chulai gam a hi kaleng chan kit diu ahi tia, ana phu ana sap ma, ana phu ahi ti. Tu heng umna lai jong um taham mang kahepon. Kum khat chu kaga che uvin, ave dinga chun kache man tauvin, kei chu kaga mu man tapon. Alim kibol dan vang koi le tol chu asuh ahitai. Hichu ahile tua chu Khampat Bongthing phut chu kapu ahi ti jouse chu i kichonmat thei uvin. Gamgi aumpon. A Burma cheng ho jong i che vai le ho ding chun gamgi aumpon. Tripura i che jong le gamgi aumpon. Mizoram i che jong le gamgi umlou. Gamgi in eikhen lou ahi. Tabang a chu Khampat Bongthing phut jouse, phut chu kapu ahi ti jouse sopi ahi ti. Tuni ho kikhen nau sot tan, sopi u le mel, u le nao mel, hai khom hai kikhen hai ta. Hijeh chun tuin sopi te ho, koi hile chi, ana ve ho jousen i geldoh diu le i hetthem diu a kadei chu. Khampat Bongthing chu i sei jing u ahin, hiche Bongthing phut chu kapu ahi i tiu ahile. Abonchauva koima ajam ding umpouvin, hijeh chun i kiti khat thei nau, i kipun khom thei nau jong hiche thingphung jeh chu ahi ti geldoh utin. Hijeh chun, gasei dingin tuni hon Mizo, Mizo tin Lusai, Kuki ana hiuvin. Khantouna anei jep phat uva Mizo ana tiuva, apao jong Mizo pao atiuvin. Ahin tun amaho koma jong khun che leu chun, Duhlen pao kha adei jo u ahi. Mizo chu hitin eiho pao jong Mizo pao alou ahin. Eihon masanga chu, Hmar Kuki pao, Vaiphei Kuki pao tiu te i tiu ahin. Tabang ma chu amahon Mizo Kuki Thadou atiu ahin. Tachu amaho hon Lusei lah hon che leu chun Duhlen pao ati diu ahi. Hiche Duhlen pao chu amaho changval pao ahi. Eiho hilanga Thadou Kuki adu ada ti ho jousen Khampat Bongthing chu kapu phu ahi i tiu ahile. Hia chu eiho dinga kikhen lou kijengin. Khatna, amaho lah a che jongle gamgin eikhen pouvin ahi eiho. Kichena jouse chu eiho chu bu naneh tam tia i kihoumat thei jeng u ahin. Thengpen in kihou thei jong i pao kimat soh kei ahin. Gasei dingin Lusei hon choi eitoh em ati bou, eihon bu naneh tam tin. Tui, tui ti soh kei, thing, thing tin. Ahile, i kikhenna umlou, mit, mit in lu, lu ei soh kei. Hia chu, Burma langa hon namit, mit ati soh kei. Hia chu, bu, me ti i pao chu jat chom jep jep ahitai, hichu kikhe jep jongle. Tui hi soh kei. Thing hi soh kei, i pao chu kibang soh kei. Hia chu Khampat Bongthing chu kapu phu ahi tiu ahi ahile. Abonchauva thinglhang mi a kisei sese hi. Mi khat chapa, mi khat son ihiuve ti chu akicheh tan. Amavang Khampat Bongthing phut chu kapu ahipoi i tiu le vang chun, kol le vai, Meitei ihi jeng diu tina chu ahin, kei gel dan a. Khampat Bongthing phut chu kapu ahi ti diu ahi ahile, tua lamkai hon kiloikhomna pan khat lakhom ding atiu, organization min asem ho hi, phatecha lung kitoh a i pom uva le, Khampat Bongthing phut la chun kajao ve ti, approve ding ahitai ti chu. Keima lunggel le keima phatsah ding jeh a kasei ahin. Hichu ngaimo ding jong ahipon. Tua hi kipunkhat ding idei u ahi chun, atekah na dinga chu Khampat Bongthing chu kapu phu ahi iti uva ahile, nang phu jong hin, kei phu jong hin, ama phu jong hin, khuchu ho phu jong ahi ti chu, ihet them theina diuva kaga seidoh ahi e. Umdan chu eiho thingphung khat, abah chom chom, ana chom chom, ihi mai mai tabang chu na. Athingphung chu ipu chun kapun aphu ahi iti thei uva ahile. Thingphung chu thingphung ahi bouvin. Aphut pa chu kapu ahi iti uva ahile. Tekah khat gasei ding chun ken ka in mai thingphung khat kaphut in. Katute ho chun kapun ana phu chu ahilou, kapun chi song ana tun chu ati uva ahile. Kei katute son ho chun kikhen lou diu ahi. Hitabanga chu eiho jong hiche thingphung chu kapu phu hi, aphut pa min vang chu eihon kihelou ahi ta. Aphut pa chu koi hidam chu kihe talou hin. Marin jong keiho pu phu ahi chu. Lusai Kuki hon, Lusai hon keiho pu phu ahi chu. Mara hon keiho pu phu ahi chu. Tidim hon keiho pu phu ahi chu. Thadou Kuki lam pau Thosen keiho pu phu ahi chu le. Aphut te chu hi, ipu chu khat ahi ti chu. Kicheh cheh na um hi chun. Pu khat hin sopi chate hi chun. Kilungkhat chu eiho dinga abai abai lam hi. Tamtah sei ngai le la, Khampat bung thing khu ikihil na diu le, ikipumkhat na diu a, phapen tah a kagel kasei doh kit ahi. Kipa um e, ken jong, pan sei chu hoi kasa in, akichen in. Ken jong Pathen jal in 2018 chun kaga che in na. Lim jong kaga kila nge nge in. Kakipah in. Pathen in damna nan pen tin idam le. Nidang hun dang jong le kimuto ji tin la. Houlim khom kit ji ti. Nang to houlim khom le. Jat le nam a dim chule ijakai jouse hi anom in na. Sei ding chu um jing jeng ding a. Sao tah tah jong chu sei ding jong chu um hih nan tin gop khom khom a. Sei sei thei chu tamtah um ding ahi. Thei ngal e. Dam in kimuto kit nai. Le le. Zangpui tlang.